Muri iyi boîte cy'inyabiraba haravugwamwo utuntu twinshi, tukagomba kumenya mwebwe bwene mubibona, mwebwe mufise ayo matongo bwene muvyakira. Erega birashoboka ko ayo matongo murimwo mwagiye mwitwa ko mwahawe iyo bariko arabagora kubakamwo. Birashoboka ko hari abandi bariko barabagora, ugasanga bamwe baka amahera. Rero ayo n'amatongo ya leta, ni leta yatanze ku neza y'abenegihugu ba leta. Muri ayo matongo rero ya leta, leta itanze, twebwe nta rupapuro na rumwe dutanga, nta rupapuro na rumwe dutanga, kuko ni leta iba yakugabiye. Hari igihe mu imyaka, amategeko bavuga imyaka 15 kugira ngo ushobore kuronka urupapuro uronse naho nuba muri iryo tongo. Ico ni ica mbere. Icya kabiri, iyo parcelle, iyo tongo leta iguhaye, iriguha kubera izi ko urikeneye, ntiriguha ngo uzorigurishe. Wewe warigurishije ntaryo ukenesha, turi kwaka. Wewe wariguze warahombye, genda uvugane n'umuntu mwariguze. Twebwe itongo turisubiza muri leta, kuko itongo mwene iryo ntirigurishwa. Leta niyo kugabira nawe uca uja kugabira abandi, niyo kugabira ngo uja kugurisha. Twebwe iryo tongo ca turi kwaka, kandi uwo tuzoriha kandi tuzorimuha ataco tumusavye. Tugire amahoro. Murorohewe? Murorohewe? Tugire amahoro. Hanyuma iryo tongo nyene, kenshi na kenshi turiha umuvuka uvuka muri ako karere. Reka mbe ndareka kuvuga umuvuka komini, uvuka muri ako karere, kugira ngo abantu bari hariya ahantu hadashoboka, abantu banaho nikora, abantu bafise ibyo babuze, bavuga ati abantu bakwiye gushyigikirwa, nibo dukeneye ahanini ko baba muri ico kibanza, kugira ngo umwenegihugu wo muri ako karere yoroherwe. Aho tugombye tuvuga ati ikomine yoroherwe, intara yoroherwe, n'igihugu coroherwe. Mugabo tubanza guhera hehe? Muhira aha iwacu. Jewe nimwiyumvire hamwe mwose ico kigwati c'amahoro bashinja muri c'amahoro, ico kigwati kirimo abantu benshi bava muri komine ya Mubimbi, ni mu ntara ya Bujumbura. Antuka wosanga harimo akantu gahaze, mu gihe hari abandi bantu bifuza, bavuga ati twebwe natwe ese mwotugira nk'abandi. Ni Desire Nsengiyumva, buramatari w'intara ya Bujumbura. Aha rero yariko asigurira abanyagihugu bo muri komine ya Nyabiraba itangwa ry'ibibanza vyo kubakwamwo ibigwati aho nyene muri komine ya Nyabiraba. Mwahejeje kuvyumva rero ko hari amahinyu atari make yibonekeje mw'itangwa ry'ivyo bibanza. Desire Nsengiyumva yahavuye mbere afata ingingo zitari nke. Zimwe muri zo harimwo yuko mu ndwi zitarenga 2 umuntu atazoba yagiye gusansumisha ikibanza azoca acakwa. Vyongeye ngo n'uwo kizonanira kubakwa kandi yari yaragihawe, nawe nyene ngo azosubira kucakwa. Reka rero dusubire twumve Desire Nsengiyumva, buramatari w'intara ya Bujumbura. Gusohora ico bita fiche, twebwe mu ntara tuzosohora fiche, uwo muntu uze tumuha iyo fiche ace ayitwara agende yubake. Azokwereka musitanteri je naronse fiche, ace agenda yubake. Kandi ibyo byose turiko turavuga, mu kw'icenda bizoba vyaheze byose. Ede mu kw'icenda n'ikintu 2 semaines, wowe utandika ngaha 2 semaines zigara zirashika kw'isare kuyisanzumisha zéro, ntaco ngazo bagifise ngaho. Mugabo rero twashizeho komisiyo, komisiyo irimwo domanial. Abo mu abatwara Mandela bose, wongere ko mamwe kuko twamuvuze, wongere dushizemo rujya mu kose wanje adutera rya avuga nka baturabire kandi abariko baranyegeza uguhimbira icyo tubatuma. Impande y'ibyo, baturabire amatongo yagurishijwe bitazwi neza muri phase za EHAK. Uba ni ikindi gikorwa hariya hakurya, umuntu muce mugarura n'izisigaye zigaragara. Abari muri commission de mariage bari ngaha, tuzaba gutwara commission de mariage, nta n'umwe iyo bari muri bwa bwenge kugira ngo wewe commission de mariage nujya mukozi waje n'abandi bataje kijya kibazo cyo hakurya, murabe pasa zose zigaragara, mwongere muturabire neza ibirizi none bagire baduhe yuko ata bwenge burimwo, yuko harimwo ayandi mazina tukayasangamo. Wewe uzokiba pénal, tugumye tubivuga, tuzoga twicare hano rero uwo muntu tuba tugiye tumucire rwa Pilato, tubone twari twabivuze. Aha rero uno munsi turiko turakora ku ca Kinyami ngaho gusa, bariya bo hakurya ntacyo tubakorako. Mugabo ijya komisiyo nayihaye mission yo kuturabira amanyanga y'imwe abariko yagurishijwe bitemewe kandi bitanga byaraheze, kandi umuntu muja mu tuzosanga ku rutonde rwo ngaha mu Kinyami, mbere Kinyami ha ugahita usanga afise n'itongo hariya hakurya akabigira nkana. Twabivuze ko tuzakumuhana twihanikije, kuko yoba ari amanyanga yiyongeye yandi. Isigaye twifuza ugende wegeranye, wewe uzi ko ufise itongo mu Kinyami, uburegeranye uburyo inyuma y'uko kwezi kw'icenda dusohoye urwandiko, tuzobaha amezi asigaye tuje tubabona mwubatse kugira umwaka uhere. Utazubaka tuzoba dukorotiye ikibazo c'amatongo yo bizosubira gutangwa n'umushikiranganji. Tuzoba tubaha raporo umushikiranganji iti twebwe mu Kigwati bananiwe, nyakubahwa mushikiranganji w'amatongo, shika amatongo yawe uzatanga ushaka kibigenza ariyaya gusa, mutazosubira kuyaronka. Mwirukanye rero, mwirukanye bwa ntibibukijwe yuko mwandikira musantera makete, ukamusaba ati nyakubahwa musantera, turagusabye agatongo, urajya amatongo yahajya, natwe turagufise ikibazo kimeze nabi. Umunsi turiko turakuza twegerana, tutanga n'aya matongo n'aya makete, aba nabo ni barabe ko kubaka baronka aho kubaka isawa sindavyemera. Erega birashoboka ko ayo matongo murimwo mwagiye mwitwa ko mwahawe iyo bariko arabagora kubakamwo, birashoboka ko hari abandi bariko barabagora, ugasanga bamwe baka amahera. Rero ayo n'amatongo ya leta, ni leta yatanze ku neza y'abenegihugu ba leta. Muri ayo matongo rero ya leta, leta itanze, twebwe nta rupapuro na rumwe dutanga, nta rupapuro na rumwe dutanga, kuko ni leta iba yakugabiye. Hari igihe mu imyaka, amategeko bavuga imyaka 15 kugira ngo ushobore kuronka urupapuro uronse naho nuba muri iryo tongo. Ico ni ica mbere. Icya kabiri, iyo parcelle, iyo tongo leta iguhaye, iriguha kubera izi ko urikeneye, ntiriguha ngo uzorigurishe. Wewe warigurishije ntaryo ukenesha turi kwaka. Wewe wariguze warahombye, genda uvugane n'umuntu mwariguze. Twebwe itongo turisubiza muri leta, kuko itongo mwene iryo ntirigurishwa. Leta niyo kugabira nawe uca uja kugabira abandi, niyo kugabira ngo uja kugurisha. Twebwe iryo tongo ca turi kwaka, kandi uwo tuzoriha kandi tuzorimuha ataco tumusavye. Tugire amahoro. Murorohewe, murorohewe. Tugire amahoro. Hanyuma iryo tongo nyene kenshi na kenshi turiha umuvuka uvuka muri ako karere. Reka mbe ndareka kuvuga umuvuka komine, uvuka muri ako karere, kugira ngo abantu bari hariya ahantu hadashoboka, abantu banaho nikora, abantu bafise ibyo babuze, bavuga ati abantu bakwiye gushyigikirwa, nibo dukeneye ahanini ko baba muri ico kibanza, kugira ngo umwenegihugu wo muri ako karere yoroherwe. Aho tugombye tukuvuga ati ikomine yoroherwe, intara yoroherwe, n'igihugu coroherwe. Mugabo tubanza guhera hehe? Muhira aha iwacu. Jewe nimwiyumvire hamwe mwosaba ico kigwati c'amahoro, bashira muri c'amahoro, ico kigwati kirimwo abantu benshi bava muri komine ya Mubimbi, ni mu ntara ya Bujumbura, atuka wosanga harimo akantu gahaze, mu gihe hari abandi bantu bifuza, bavuga ati twebwe natwe ese mwo tugira nk'abandi. Rero ico kigwati kimaze kujaho, bisaba ko vy'ukuri kibamwo abavuka muri ako karere, abavuka komine. Habuze abahaja, turashobora kwagura tugashiraho amakomine yegereye hano. Bimaze kwagura, tukavuga ati abavuka ntara, mu ntara habuze abandi bahaja, tukavuga ati turashiraho n'abavuka mu zindi ntara, kubera abavuka komine cyangwa abavuka ntara babuze.